Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það komin nýtt ár en við ætlum að taka hérna dagskrárlið sem við byrjuðum með í fyrra sem heitir Trump-tíminn á miðvikudögum og hingað komin góði gestir. Það Guðmundur Hálfdanarson sem prófessor í sagnfræði og Sveinn Máni Jóhannesson sem doktor í sagnfræði og Friðjón R. Friðjónsson sem borgarfulltrúi. Og ákvæðamaður sagnfræði. Trump-tíminn, var þetta góð vika fyrir Trump? Já sko, ég held að þó að vikan sé verða búin, þá held ég að vikan sé ekki alveg búin. Að því ég held að það sem gerast í Venezuela eitthvað sem svo áðbúrslega óljóst hvað mun gerast og ég var einmitt að hlusta á fræðimann sem hefur unnið fyrir bandarísk stjórnvöld í því að ég svona leikjafræði þegar var að lýsa því hvernig alltaf öðru hvoru að þá eru sett upp svona leikur, hvað gerist ef að þetta gerist og hann hafði verið alveg frá, hann var í gegnum síðasta fyrra kjörtímabil Trumps og inn í Biden-tímann. Hann sem sérfræðingur í Mið- og Suður-Ameríku og hann sagði öllum þeim scenaríum sem að þeir settu upp að þá endar þetta alltaf í kaos. Að það eina svona stabilitetið það að þetta aldrei bara áfram eins og var en það var svo sem stendur kannski líka í kaos. Þannig og það ýmsar ástæður fyrir því að hann sagði að til dæmis sem að Shadow, hún kæmi þarna, hún myndi kannski ná að halda völdum í Caracas en hún myndi ekki ná völdum annars staðar. Og það eiginlega svona lykilatriði sagði hann að herinn, hann virðist vera eins og að minnsta kosti vera svona nokkuð samstæður en ef þegar hann fer að leysast upp og það leysast í alls konar fylkingar þar sem að menn hafa mikið af vopnum og eru ósammála og eru berast völdum. Trump ætlar að breyta Venezuela með því að breyta eins litlu og mögulegt er. Já, hans leikjafræði svo að hann ætlar að beita þá bara þvingunum og hótunum og reyna að stýra landinu þannig. Og þetta gengur svolítið, þetta svona svolítið svipað eins og þegar Putin hélt að hann gæti svona hyrt Úkraínu, þetta var ekkert vandamál, að þeir taka ekki tillit til að það býr þarna fólk. Það eru 30 miljónir mann sem búa í Venezuela og reyndar 8 miljónir sem búa annar staðar núna, það flotta fólk, en þarna býr fólk og fólk lætur ekki bjóða sér hvað sem er og þannig að þó svo að það væri þannig stjórnvöld sem myndu vilja hlýðunum að þá ekki víst að það myndi endilega ganga upp vegna þess að þá skapa þeir ólgu í landinu og upplausn. Þannig að hann ekki búin að býta úr nálinu með þetta. En eins og annað sem ég líka vil benda á, ég var að reyna að horfa á eina gæsalappa ræðu sem hann hélt hvað í gæraði maður rétt fyrir eða fyrradag yfir þingmönnum Repúblikaflokksins. Náður að klára hana? Nei, ég gafst upp. Ég gafst upp á henni líka. Sveinn, menn að þú hlusta á hana? Nei, var henni ekki 85 mínútur? Hlusta á hana? Nei, þú Fríða? Nei, ég tók bara brot. Ég reyndi og þetta, ég bara verða viðurkenna. Ég hafði svona verulegar áhyggjur ef að Trump var ekki bindindismaður, þá hef ég haldið að hann væri undir mjög miklum áhrifum áfengis. Af því að þetta er valdamestur maður heims og hann léti svo fíbl og það er vel að tala illa fíbla að segja hann að við láta svo fíbla því að þetta var svo einkennilega ruglað en ég meina ef þetta er sá sem að stýri valdamestaríki heims og hann virðist komast upp með að gera það sem hann dettur í hug og hann dettur ýmislegt í hug að þá eigum ekki vona góða. Og utanríkisráðherrann segir það að við höfum að taka mark á honum, hann gerir það sem hann segir. Já, hann gerir allt sem að Trump segir, hann reynir að afsaka hann eitthvað stundum en hann gerir allt sem hann segir. Já. En þessi spurning sem ég var með, var þetta góð vika fyrir Trump, ef maður horfir á það svona inn í hans hóp, heldur að þeir meti að þetta hafi verið góð vika? Ég held að á forsendum Trump sjálfs hljóti þetta hafa verið góð vika. Hann á náttúrulega eintómar frábæra vikur. Já, hann er búin að dóminera fjölmiðla athyglina ekki bara í Bandaríkjunum, heldur alls staðar í heiminum. Og ef hann leggur einhverja mælistiku á eigin velgengni, þá er þetta sennilega fjölmiðla athyglin. Og hann ræðir stjórnarumræðinni, ræðir stýrir því hvað við erum að tala og það eru allir að tala hvernig við eigum að bregðast við honum og eru mjög mikið að beygja sig og bugta út af því hvað hann og við erum hér að rýna í hvað hann segir og gerir. En náttúrulega til lengri tíma litum við Venezuela, það er náttúrulega eitt af því sem ég
las núna undanfarnar viku, sko, þetta ekki stjórnarskipti eða regime change. Þetta miklu meira eitthvað svona regime tweak eða svona smávægilegar breytingar á jaðrinum. Eins og það hefur verið samið þetta við herinn, sko, að hann fái Maduro til þess að geta mikla sig að því heima fyrir, en þau fá að stjórna Venesúela áfram. Einmitt, og þá svona horkast tilbaka til svona eldri aðferða. Þetta ekki svona metnaðarfull stjórnarskipti eða breið út lýðræði eins og í Írak og svo framvegis, heldur kannski bara svona klassískt byssubáta diplomasi, sko, eða svona gunboat diplomacy sem var stunduð Bandaríki stunduð mjög stíft gagnvart sérstaklega í Karabíska hafinu og Suður Ameríku undir lok 19. aldar og fram eftir 20. öld, fram á undir seinni heimsstyrjöld. Það sem að þessi ógn sko bara beina hernaðar íhlutun frekar en beinlínis til að ná fram eigin hagsmunum, til að ná fram eigin markmiðum án þess að skipta sér endilega stjórnarferðum sem slíku, heldur bara kúa stjórnvöld til hlýðni, með öðrum orðum bara svona rá hinsvaldastum. Það var að ræða menn til hlýðni, svona svipað og gerist stundum það sem svona gerfi lýðræði. Ég var einhvern tímann við kosningar í Tógó. Þá fór löggan og herinn inn í svona hverfið þar sem að stjórnarandstaðan var, hafði helst rótvestu og barði fólk, bara randomli. Og ég spurði, hver er tilgangur við þessu? Það var bara að ræða fólk, kannski mæta að fara á kjörstað og guðum við þetta hvað. Og svo líka náttúrulega hluti af þessu líka þetta sjó, sko, sem að Trump er alltaf með, ekki sett. Við fáum þessa svona ábyrrandi, svona svolítið spektakular til að sletta mannrán á forseta landsins og honum siglt heim, sko, og myndirnar birtar af því og blaðamannafundirnir. Hljóma á blaðamannafundinum eins og Ameríkanar einir ættu sko nætursjónauka. það var sagði það. Þetta er svona þetta er svona einhver ný útgáfa, þetta er svona raunveruleika sjónvarpsútgáfa Shock and Awe sem úr frá Íraksstríðinu nema að það fylgir náttúrulega miklu minni því náttúrulega Trump-stjórnin vill greinilega ekki fara í einhvers konar kostnaðarsöm, langvinn, erfið, rosalega dýr stjórnarskipti við Venesúela. Allavega ekki eins og Þá sitja bara með Maduro í fangelsinni, og engin breyting. Það mun einhvern veginn held ég Það er markmiðið núna. Já, ég held þeir allir sér nú ná í olíu, sko. Ég meina þeir alltaf að fá stjórnum. Maduro var búinn að koma með svona tilboðum að við seljum fyrir olíu. Þannig að mér hljómaði eitthvað sem að varaforseti sagði, ég var eitthvað að reyna að lesa blöðin í Caracas, eitthvað sem varaforseti sagði var eiginlega að við ætlum að taka upp viðræðuna sem að Maduro var með, sem að var þá það hvernig getum við komið meiri olíu á markað. Já, náttúrulega núna hvernig þetta spilast, annars vegar Trump sem segir sko við erum að stjórna landinu og við erum að Rubio kemur útskýrir það fyrir okkur hinnum, hvað hann á við með því og þá er það sem hann á greinilega við með því er að Venesúela, Bandaríki stjórna Venesúela af því að Venesúela má ekki gera neitt en Bandaríki leyfið það af því að herinn er fyrir utan og ef Venesúela gerir eitthvað sem að Bandaríkjunum líkar ekki vel við, þá bara er næsti tekin út. Og við stoppum ef við ætlum að selja olíu til Kína eða Rússland, þá stoppum við. Það er búin að segja það hreint út, sko. Og þannig stjórna Bandaríkin í rauninni Venesúela. Stephen Miller, einn af ráðgjöfum Trumps, orðaði þannig sko að Venesúela má ekki hafa hagkerfi. Það má ekki eiga olíu nema við leifum það, orðið sem maður notaði. Þannig þetta er leiðin sem þeir ætla að stjórna. Og svo náttúrulega er stóra spurningi sko upp á hvaða marki ná þeir að stjórna því sem þeir vilja stjórna með þessari aðferð eða mun þetta leiða hægt og rólega eða hratt til einhvers konar eskaliseringar þar sem við sjáum meiri afskipti eða annað mannrán eða jafnvel morð eða innrás eða mun það sem eftir er að Maduro vista stjórninni gefa þetta eftir, það sem Trump er að biðja og hvaða afleiðingar mun það hafa innanlands, gagnvart þeim sveitum sem eru þar og eru náttúrulega mjög amerískar. Og Trump-stjórnin veit það alveg að hættan er svo að þarna verði bara kaos ástand og það er ekki betra fyrir Bandaríkin að hafa Venesúela í upplausn, líklega betra fyrir Bandaríkin að hafa tiltölulega óbreytt ástand. Sem er eina ástæðan fyrir því að þeir hafa bara sagt þeirra svona innan gæsalappa lýðræðisinnarnir á Vesturlöndum segja sko ekki komið stjórnaranstöðuna sem er í útlegð sko og þá segja Bandaríkjamenn bara það myndi hættan því var í borgarastríð við viljum það alls ekki sko við erum þarna bara til að tryggja okkar hagsmuni sko. Ég ætla að halda áfram með þessu Asnalus spurningu hvort það verið góð vika af því að það var ég náttúrulega að horfa á það sem að því hann er að sumuleyti
hann stendur ekki alltaf vel í Bandaríkjunum og hefur ekki gert það í einhverja nokkra vikur og maður gæti haldið að þetta væri svona liður í því að auka vinsældir sínar og ég skoðaði kannanir og það kam mér óvart svona eftir blaðamannafundin þar sem að vera að tala strákarnir okkar sko, að þeir hafi gert þetta allt saman og það leitaði út alltaf eins og bíómyndir sem búið að ala Bandaríkjun á sko marga kynslóðir, hvað það sé smart og flott að þá var bara þriðjungur sem var ánægður með þessa aðgerð. Já, ég meina það sko svona aðgerðir hafa ekki þannig áhrif á stöðu Trump að það skipti máli fyrir hann heima við vegna þess að fólk að finna fyrir því að allt dýrara og atvinnuleysi hefur aukist og svo framvegis og á endanum það sem að ræður miklu meira það hvað fólki finnst forsetann sinn en hvort að hann standi fyrir einhverju svona sjói. Þannig að já, varandi spurninguna sko, já, var þetta ekki bara make the week great again? Þannig að þú veist, góð vika fyrir Trump í hans huga, 100%, algjörlega frábær vika. Ég og svona ef mann ætla sko, mér finnst við ekki samt mega gera lítið úr því að hér á landi og víða heim og meðal þessara 8 milljón manna sem hafa flúið Venezuela, það ríkir fögnuður yfir þessar aðgerð. Mjög margt fólk mjög ánægt með þessa aðgerð vegna þess að það hefur eitthvað von í brjóstu það að þetta geti orðið til þess að það losni valdatauma þó að við höfum ekki nættilega sérstaklega mikla trú að því að það gerist og það engar mjög sterkar vísbendingar, þá þetta vekur þetta þó allavega þá von hjá því fólki sem hefur flúið land að það geti snúið aftur heim og það geti frjálst höfuð strokið í eigin landi. Og sem slíkt þetta ótvírætt sko betri leið til þess að skipta valdhafa heldur en að ráðast inn í landið með herafla eins og Putin var reynd að gera það skiptir ekki valda, það skiptir bara með ef þetta verður til þess að ríkisstjórnin sko breytist að þá þetta betri leið heldur en að eða efla til einhvers innanlands ófríðar eins og við höfum séð stórveldi gera í áratugi að vopna einhverjar andspyrnurhreyfingar og eitthvað svoleiðis. Það miklu meira mannfall og miklu ömurlegri aðgerðir á allar hliðar. Þannig að sko að ef þetta getur orðið til þess að við lítum á glasið sem hálffullt en ekki hálftómt að þá vonumst við þetta til þess að það losni þessa stjórn og það losni og lýðræði komist á í þessu landi þó að Stephen Miller tali eins og hann tali og svo framvegis eins og við hljótum alltaf von eftir því að þetta verði til þess að það komist einhver hreyfing á því að maður hélt þegar Chávez dó að það yrði sko það kemur að stjórnin myndi ekki lifa hann svo bara var Maduro hann ekki búin að sitja lengur heldur en Chávez gerði. Jú, 2013 Þannig að Chávez var í hvað 8 ár? Já. 2002 til 13 held ég. Þannig að sko og Chávez var þetta kosin inn sko á þessum tíma. Maduro og mikið það vinsælla hjá sinni fólk. Þannig að svona maður vonast auðvitað til þess. Og byggði á raunverulegri hreyfingu sko. Já, hann gerði það. Ég held að það Bandaríkjamenn myndu mæta þarna skipulagðri mótstöðu heldur en Írak og víðar sem þeir hafa ráðist inn sko. Ég meina ef að þeir gera eins og Trump sagði, hann var ekki hræddur við að setja boots on the ground eins og hann sagði, eins og orðalagi sem nota. Svo ég veit í varaforsetan þá rennur blóð landsföður okkar Simón Bolívar í æðum okkar. Og ég myndi hugsa með tvisar áður ég færi í slag við svoleiðis fólk. Nei, ég meina þú veist, stríð alltaf ömuleg sko og þannig að og maður vonast til þess að sko að það verði einhvers konar, það komist á einhver hreyfing á það hvernig það verði haldar lýðræðislega kosningar og það verði ekki stýrt af stjórnvöldum og svo framvegis. Maður vonast til þess. Ég meina Bandaríkin hafa nú slegið það út á borðinu. Já, og ég meina þeir hafa en þessi stjórnvöld ekki eilíf sko. En Friðjón, niðurstaðan sem að þeir náðu til þessi í Sýrlandi, það sem fyrirverandi ISIS leiðtogi sem forseti og komið í Hvítahúsið og fengið á bílega möndlugöngu. Hvað heitir hann? Al-Sarraj.
Ég meina, Trump alveg sama, sko. Já. En sko... Hann alveg sama eitthvað líðræði. Ég held að sé að leggja af líðræði heima þessi, sko. Akkur hverju hann sé að taka af líðræði í Venezuela. En ég segi, sko, Trump ekki eilífur, sko. Þannig að frekar en aðri, sko. Þannig að vonandi styttir þetta þennan valdatíma. Það er það sem ég að segja, sko. Já, sko, það sem að gerast þannig það að Trump tekur það ákvörðun að með því að fjarlægja Maduro þá geti Bandaríkin náð yfirráðum yfir landinu í gegnum þá Maduros. Og svona einhverja svona eins og Sveitar að segja, einhverjum gunboat policy og sem að sko og það er svo klassíst að við erum að horfa aftur til 19. aldarinnar í næstu því allir þegar við erum að reyna að útskýra Trump og þetta bara eða frá fyrir 120 árum þegar að Teddy Roosevelt var að tala sko speak softly but carry a big stick sko, og það er nákvæmlega þessi stefna sko. En lítum bara aftur til Chile að þá það sem gera verkum með Bandaríkjamenn ná þessum árangur þegar maður koma pínu segja til valda er það að þeir höfðu herinn að baka sig og það sem er öðruvísi í Venezuela heldur víðast hvar annar staðar að herinn stendur ekki þeir geta ekki tala beint við herinn Nei Sömdu Bandaríkjamenn ekki bara við herinn? Nei, sko, ef þeir hafa sko, fyrsta lagi held ég að herinn sé alls ekki, sko, hann er ekki bara einn, það eru margar Þeir sömdu við hann, herinn sagði, þið fáðu oljuna, en við ætlum ekki að breyta neinu hér. Og þá sögðu Bandaríkjamenn, það gengur ekki, við verum allavega að fá Maduro. Og þá sagði herinn, já, takið það bara Maduro. Já, sko, eins og segi, þegar ég segja vikan sé ekki búin, þá er það sem ég meina að við erum ekki búin, við vitum ekki hvernig það fer. Við vitum ekki heldur hvað gerðist. Nei, og þetta gekk ótrúlega svona snuðrulaust fyrir bandaríska herinn þannig, sérstaklega með því það að þarna voru allir vissu að þetta gæti gerst, þannig að þeir voru ekki betur undirbúinir þetta. Þetta var bara Kúbanir sem þetta áður. En sko, ég held að bara vandi sem að Bandaríkjamenn standa frammi fyrir sá, að það er bara ekki bara einn aðili sem er að takast á við. Það var sem sagt stjórnin Maduro sem hélt þessu saman, þegar hann er farinn, að þá getur þetta leyst upp í alls konar fylkingar sem vilja þá ná völdunum í staðinn. Eða kannski ekki, kannski er þetta bara herinn svona saminaður. Ég var að reyna að kynnast þessu fólki, sko, þetta varnarmannaráðarinn 4 stjórnu hershöfðingi. Varaforsetinn sko ættir að rekja til byltingarhetja, bróðurinn er í þinginu. Þetta hljómar bara eins og mjög svona þétt ég veit neitt það sko. En Friðjón er að tala sem þú lýðræði og ef að það kemst á þannig að lýðræði, sko segja, það verður kosningar og þá er alveg ljóst að það er ansið margir sem telja sig að harma hefna einmitt gagnvart þessu fólki og sérstaklega á hernum og þannig eins og segi, þarna eru óskaplega mörg tækifæri fyrir þetta land til þess að springa í loft upp og vandinn er sá að við sakfræðingarnir vitum að ef þau tækifæri hendi þá gerist það mjög ofta því að það þarf svona mikla kænsku til þess að sneiða fram hjá því og ég held að við getum svo sem hrósað Trump fyrir margt og þá held ég að stjórnenska sér nú kannski ekki eitt að því sko þannig að en eins og segi það er vikan ung. Þinn maður segir að þessi endalus möguleikar í stöðinni allir endi í kási. Já, hann sagði það og hann sagði hann bara að þeir voru búin að reikna allt saman út og hann voru sérfræðingar við borðið og gera ráð fyrir þessu og hinu og að þetta endaði alltaf með því vegna þess að það væru svo miklir flokkadrættir á baku tjöldin sem myndu til dæmis ef það er engilegið að koma hann á einhvers konar lýðræður og hvaða niður herinn að einhvern veginn þarf þá að gera það verkum að því að eins og segja menn eiga harma og hefna vilja þá hefna sínu honum og þá er herinn mjög fljótur að segja já við látum það ekki gerast og ef að það gerist þá bara fara menn út í sín horn með sín vopn og svo líka annars sem við mátt okkur á að landið er mjög erfitt yfirferðar. Það er auðvelt að stjórna Caracas eins og var tiltölulega auðvelt að stjórna Bagdad en það er erfitt að stjórna Venezuela og oljan er gjarnan einhvers staðar annars staðar. Og Venezuela er stórt land, það er stærra en Úkraína. Og mjög svona illt yfirferðar og hérna frumskógar og oljan er dreifð hér og þar og þannig að það þarf mikið til þess að verja það ef þeir ætla að fara að vinna þessu olíu, það þarf að vinna hana og það þarf að leggja fjárfestingar til þess að þessi olíu rennur ekki bara upp og olíuinnviðirnir eru úr sér gengnir og gamlir og það þarf að fara í stórkostlegar fjárfestingar til þess að bandaríkjamenn sko geti nýtt þessu olíu sem þeir vilja nýta. Sem bandaríski skakkreiðendur eiga víst að taka á sig, samkvæmt nýstu tíundum sko. Það fyrir að styrkja fyrirtækin til þess að gera þetta. Herðu, þetta var varla búið að gerast þegar athyglin fór á Grænland. Ég byrjaði að heyra það, að lesa það bara hjá svona einhverjum bara sem voru að spekulera.
að þetta væri endalok Grænlands, bara fréttinir að þessu. Síðan haldir fundur og kemur verið að tala við Hvítahúsið og þeir fara að tala Grænlanda fyrir að bröði. Og þannig að þetta sé bara að komin bara ný lína. Nú fann að tala hvort allir að kaupa Grænland eða ráðsynning Grænland og þeir að tala að kaupa Grænland, ég meina af hverjum allar að kaupa Grænland? Já, Rubio sagði að þeir myndu ekki fara með herinn inn og þeir myndu ekki beita hervaldi og hann sagði það við þingmenn Repúblikanaflokksins í gær og en þeir ætluðu að kaupa Grænland. Af hverjum þá? Ég veit það ekki. Nei, ég veit ekki. Sko, eins og segi... Þið eru sagnfræðingar, hvað heitir það þegar ég umkringi borgina og býð svo ykkur að koma út og til að kaupa hana? Já, sko, þeir geta gert það sem þeir vilja. Þeir eru með herstöð þarna og þeir eru með leifar af öðrum herstöðum, fjöldan allan af herstöðum og þeir eru með herstöð, þeir eru með umgengnisrétt eins og þeir vilja allt Grænland. Þannig að það er ekkert sem að stoppa. Þú veist, það sem að manni finnst svo erfitt að skilja þetta nema kannski bara út frá einhverju svona egói Trump það að vilja sjá nafni sitt og fánan á einhverju korti. Grænland alltaf rosalega stórt á korti. Já, ég veit það. Og enda stærri heldur niður raun. Það var að kenna hann á forritið að það sem getur séð raunverulega stærri landa. Já, þannig að þú veist, ef við tökum það út, þeir geta, það er það sem að veldur mann svo, þú veist, manni finnst svo erfitt að skilja, þeir geta gert næstum því allt sem þeir vilja. Þeir eru með herstöð á Grænlandi, þetta er NATO-land, og samningarnir eru frekar rúmir, þeir geta fjölgað hana hermönnum og þeir sem eru að fjárfesta og þeir sem eru að heyrti sér öll hann segir bara ég vil það samt og þeir sem eru að fjármagna leitina gulli og steinum og öllu þessu jarðefnum öllum þetta eru meira og minna bandarískir skjóðir sem eru að gera þetta þannig að það er það sem manni finnst svo erfitt að skilja vegna þess að nema maður bara horfa á þetta í einhverju 19. aldar svona dæmi hann vil bara fá nafnið sitt á eins og þegar Alaska var keypt þá er hann sá sem að græjar þetta og þú veist en ef að þeir maður bara skilur ekki hvernig þetta á að því ef að þeir gera þetta með ofbeldi þá er maður er eiginlega þeir eru að gera þetta með ofbeldi það er tegund á ofbeldi að hóta ofbeldi og semja undir því ef að þetta gerist og ef að þetta gerist með einhverjum hætti og ekki bara með ef þetta bara gerist hvað er þá varnarsamstarf, hvað er þá NATO, hvað er þá hvað þýðingu mun það hafa fyrir Trump leiðist alþjóðasamningar, leiðist alþjóðastofnanir, leiðist NATO, honum er alveg saman. Ég held að þetta sé bara frekar ekkert ólíklegt, ég held að það sé frekar líklegt að þetta gerist. Ég myndi segja þessu ári. Nema að Netanyahu eða einhver annar verði sterkari og ná að draga Bandaríkin til Íran eða að Rubio ná að draga Trump til Kúbu. Þessi helsta von Grænland sé að athygli Trump verði skipt inn á önnur svæði en Mexíkó eða eitthvað annað. En maður sér alveg fyrir sig hvernig, ég meina það verður bara fundur, það verður haldið fundur með yfirvöldum í Danmörku. Og líka grænlendingunum, þess að verður sagt að við munum stofna auðlindarsjóð sem við borgum inn í, þannig að hver borgari hér í Grænlandi fær svona kannski í Alaska sjóðunum, hann getur að fengi 400 skall á ári, það verður upplegað bara 5 sinnum meira sem að þið fáið og gerðt eitthvað svona samkomulag við grænlendinga og svo verður hent einhverjum skadabótum í Dani. Ég meina, dönum verður bara sagt, þú veist, annarkvort seljið okkur Grænland og fáið pening í staðinn og Grænlendingar fá kjósum þetta og fá náttúrulega verið búið eitthvað í staðinn og svo koma hinn NATO-ríkin og segja bjargiði NATO-danir með því að samþykja þetta og þetta sé bara og svo eru allir bara mæta allir á blaðamannafund og segja þetta sé best fyrir NATO. Og við munum segja, eftir korter munum við segja, ég meina Grænlendingarnir samþykja þetta. Já, þetta er korter og eftir í lok ársins verður enginn að tala Grænland. Nei, já, það getur vel verið að gera en þá, ef Bandaríkjamenn geta sannfært Grænlendingum það að þeim sé betur borgið undir stjórn Bandaríkjamanna heldur en Dana að þá þetta verður þetta, því að Danir hafa alltaf sagt Grænlendingar á þessu. Þetta Grænlendingar geta og ég meina ef að Grænlendingar vilja þetta hvers vegna skildu og akkurat Grænlendingar ekki vinja, þeir fá allt sem þeir fengu frá dönum pluss 2 milljónir á mann sem hvað eru þau mörg í fjölskyldu 4, það 8 milljónir á ári en þeir horfa meðlans til Alaska og hvernig er staða frumbyggja í Alaska? Hvernig þið staða þá Grænlendinga í Grænlandi ef Bandaríkjamenn ráða yfir? Danir búa ekki á Grænlandi.
saga grænlendinga, nýlendu saga grænlendinga, Dan og Grænland ekkert sérstaklega fögur. Það RÚV næra ansi ofta að tala við Dani í fréttunum sem að búa í Grænlandi. Það er alltaf að býða því að vera að tala við Grænlending. Það er alltaf Dani sem er að tala við. Það eru auðvitað Dani sem búa þar en grænlendingar ráða sig sjálfir. Þetta mun alltaf ekki snúast hvað grænlendingar vilja, sko, þessi þjóðaratkvæðagreiðsla. Þetta verður alltaf svona krímska þjóðaratkvæðagreiðsla. Það sem að verður undirliggjandi, þú veist, að ef þið samþykkið þetta ekki, þá bara tökum við ykkur. Og þið fáið bara miklu betri díl ef þið samþykkið þetta, en ef við tökum ykkur, þá verður þið bara að fá ekki svona ríkisborgarrétt, heldur verður bara nationals, ekki citizens, þið verður unincorporated territory, frekar en incorporated territory og svo framvegis. En það mun líta nógu vel út fyrir Bandaríkin og líklega NATO-ríkin til þess að segja að grænlendingar hafi valið þetta. Þess að þeir gengu á kjörstað, þess að gáttu valið að taka þetta, einhverja svona fégjafur og eitthvað dótur í, og hins vegar að horfa upp okkar ennþá verra. Og þeir munu kjósa fégjæfinnar ganga, verða eitthvað svona, nú er ég ekki hvað það heitir þarna, það sem er svona ótengdur Bandaríkjunum en samt bandarísku ríkisborgari. Já, sko, ég ætla ekki að spá, ég þekki ekki Grænland það vel að ég geti spáð fyrir þeirra svona tilfinningar. En geti ekki varið sig. Já, sko, þeir eru 56.000. Ég veit að það getur ekki varið sig, það er bara þannig að stolt og svona sjálfsvirðing skiptir líka máli, sko. Og ég veit ekki hvernig það kemur til að spilast út, sko. Það getur vel verið og það vita það allir og grænlendingar vita það vel að ef það ganga undir Bandaríkin að þá er Grænland horfið. Þá er Grænlandi til núna en Grænland verður ekki til. Þá verður Bandaríkjamenn eru 300 og eitthvað milljónir. Það verður örugglega svona við skulum segja svona 1 milljón Bandaríkjamann sem alveg til í að flytjast til Grænlands og tekka á þessu. Já, við skulum segja það er ekki svo margir sem búi í Alaska, sko. Segjum 200, jú, það er nú einhverja miljón, eitthvað í miljón sem við þar. Já, það er nú eitthvað, þeir eru ekki fámennasta ríki í Bandaríkjunum, fylkið, og þar með þessi 56.000 manns er þá búið. Reiknum við með að svona þeirra félagslega þjónusta verði á Grænlandi verði eitthvað svipuð eins og hann er núna í undir dönum. Þá segja Bandaríkjamenn að þú þarft þess ekki að þú færð tékka eins og ári. Já, það getur vel verið að það sé hægt að kaupa en ég á eftir að sjá það og það getur vel verið gerst. Eins og það segir Guðmundur með Grænland verður ekki lengur til. Þannig er útilokað að það yrði bara allt Grænland eins og Grænland er í dag, yrði undir Bandaríkjunum bara eitthvað svona, það yrði svæðið, sko. Alveg saman hvernig staða þess er í skilgreind. Það er náttúrulega íbúa kjarnanir á suðurströndinni yrði náttúrulega hólfaðir af sem eitthvað svona territories. En sko megn Grænlands yrði bara eign alríkisins sem myndi maður sjá fyrir sig. Sjólendur. Já, eitthvað svona þannig. Sem að grænlendingar hafa ekkert með að gera, sko. Ég held að grænlendingar munu ekki kjósa yfir sig næstu sama hvaða gull og grænu skógar eru í boði vegna þess að fólk hefur ég held að séu nægilega margir bara vegna sögunar að þeir skipti ekki á því sem hafa vita hvað fyrir eitthvað sem hafa ekki hugmyndu hvað. Já, ég meina það er sjálfstæðishreyfing í Grænlandi, sko. En þið hefur heyrt í henni að það er alltaf sagt, sko, við verðum að vita hvort að við getum varið sjálfstöð okkar, hvort að við séum of lítil eining, þannig að þegar við förum að semja nýtingu og auðlindum okkar, að þá verður aðeins sem við semjum við okkur, hvort sem það er Kína eða Bandaríkin eitthvað þessum þá verður það svo sterkir að við getum ekki haldið sjálfstöð okkar. Þetta er svona gegnumgang miklu meira þar heldur en til dæmis í umræðinni í Færeyjum. Það sem engin svona sjónarmið eru. Nei, en enginn að sækist þetta í Færeyjum. Nei, enginn á þeim. En svo náttúrulega líka, sko, Bandaríkjamenn getur verið ennþá meira á móti sjálfstæði Grænlands en þegar Grænland væri bara áfram í höndum þessi hluti af Danaveldi. Og ástæðan einfaldlega svo að ég náttúrulega þekki ekki alveg hvernig lagalega hlutinni virka, sko, en ég meina það er vantarlega semja aftur herstöð og annað slíkt. Ef Grænland yrði sjálfstætt ríki. Þú veist, allavega þyrfti einhvern veginn að framlengja eða endurnýja þá varnarsamninga sem eru fyrir og vantarlega er það ekkert betra fyrir Bandaríkjum en að Grænland verði sjálfstæð, það frekar verra ef eitthvað er að Grænland verði sjálfstæð. En af hverju kemur þá ekki þannig að Bandaríkjum myndi bara segja, það myndi ekki leysa málið fyrir að hálfu Bandaríkjumanna að Grænland verði eitthvað sjálfstæð. Nei, það er engan á að síður, það hefur ekki nokkuð á að síður. En sakni þá ekki að Evrópa komi og segir við erum til í að styðja sjálfstætt Grænland. Það er enginn sem gerir það. Það segja allir bara, þetta hefur Grænlendingar verið ákveðið þetta. En þeir eru eiginlega vonlausu stöðu til að ákveða. Það er auðvitað enginn sjálfstæður nema Grænland er að megin hlutunum sjálfstætt.
Þeir eru sumleiti sjálfstæður en Ísland var eftir 1918, þó svo að formlega séður ekki. En það sem að gera það verkum að það sem gerir þá ekki sjálfstæða það að þeir þiggja mjög mikinn fjárstuðning sem að í ríkiskassan, það eru svona rúmlega held ég helmingurinn af ríkisútgjöldum Grænlands sem borgaðar af Dönum. Og meðan svo að þá verður ekki hver sem borgar það, sko. Og staðan sem þessi að Danir hafa borgað þetta og af ýmsum ástæðum hluta til vegna þess að það ægilega fínt að vera með svona stórt land sem að hérna, það gefur Dönum ákveðið svona prestís á alþjóðavettvangi. Bestu myndirnar sem eru af þjóðingjörnum teknar okkur lendi. Já. Þannig að það svona eitt. Tilkallir Norður-Heimskautsins og síðan auðvitað líka samviskubit. Að þeir hafa samviskubit eins og mörgar nýlendusþjóðir af sín nýlendustefnu. En Bandaríkjamenn hafa ekki slíkt samviskubit af því að þeir hafa ekki verið nýlendur þar og þeir hafa ekki sérstaklega mikið samviskubit af frumbyggjum í Bandaríkjunum að það er aldrei nefnilega hlálegt að hlusta á það þegar menn að segja að gyðingar hafi rétt á Palestínu vegna þess að þeir eigi svona frumbyggjarétt þegar maður sér þá hverjir eiga frumbyggjarétt í Bandaríkjunum. Já, þeir hafa líka nefnt að Danir hafi ekki farið vel með Grænlendinga. En gleyma algjörlega eigin sögu, sko. Ég held að Danir kom bara nokkuð vel út í þeim samburði, sko. Ég held að líka, sko. Bandaríkin eru byggð á þjóðamorði. Já, það er bara þannig. Það er bara þannig. En þið mig ekki halda að ég sé að mæla með því að Grænlendinga var inn í Bandaríkin. Ég er bara að reyna að sjá hvernig völdin eru. Og ég sakna þess að ef Evrópumenn ætla að styðja Grænlendinga, þá ættir að koma þeim. Sjóðurinn sem að þeir þurftu að safna væri bara brota því sem að Evrópu safnaði fyrir Úkraínu. Það sem að þeir myndu redda þessum hálfu ríkisútgjöldum. Jú, það er ein lausn. Það getur gert á einu fundi í Brussel ef þeir alltaf raunverulega verja Grænlendinga gegn þessari ógn. En sko, þetta ekki samt sko þetta mál, enn eitt máli þar sem að sko gís upp, svo kemur eitthvað annað mál og svo kemur eitthvað annað mál og við erum alltaf að tala Trump og svo verður það Íran og svo verður það Ísrael og svo verður það Kólumbía og Kúba og svo framvegis. Ég hef hæfilega mikla trú að því að þeir láti skara til skríða í Grænlandi bara vegna þess að þú veist, þessi stjórnvöld virðast vera með svo mikið athyglisbrest að það er alltaf eitthvað nýtt. Já. Og ég er alveg sannfærður að innan hersins og víða í svona stjórnkerfum þá er menn að reyna að dreifa athyglinni frá þessu að því að það sjá allir að þetta er svo vitlaust eins og varst að segja fyrir þannig að þeir þurfa ekki á þessu að halda. Þeir hafa alveg möguleik verið með herstöðar, þeir geta nýtt þessar auðlindir. Ef að allt fær á versta veg að þýlutnum til að þeir myndu brjóta upp NATO-samstarfið. Ég veit að Trump og margir senatórar, það eru nokkri senatórar og þingmenn og það eru sterkir það eru áhrifamenn í republikanflokknum sem að vilja NATO-samstarfið feikt. En það er eins og að þeir gerir sér ekki grein fyrir því hvað NATO-samstarfið skiptir samt sem að miklu máli upp á upplýsingasamskipti og margt annað sem að sem að skiptir máli fyrir varnir Bandaríkjanna á Norður-Atlantshafi og bara Atlantshafi í heild sinni. Þannig að ég einhvern veginn ég trúi því ekki að herinn væri bara, nú maður farin að tala Bandaríkin eins og Venezuela og Kólumbía eða eitthvað, eða Chile, að herinn láti, grípi ekki inn í, og þá er ég ekki að tala um að grípi inn í með einhverju valdi, en svona bendi á það að það er meira í húfi heldur en bara að setja nafn, Trump á eitthvað landsvæði. Þarna er ofboðslega þétt riðið net samstarfs og upplýsingasamskipta og svo framvegis inn í NATO sem að skipta Bandaríkjamenn mjög miklu máli og ef að það leysist upp að þá er bara komin einhver algjörlega nýmynd og það getur vel verið og Stephen Miller og einhverjir kónar í ríkisstjórn Bandaríkjanna tala degubarklega það að þeir getur bara gert allt sem þeir vilja vegna þess að þeir eru með svo stórar sprengjur og langdragar vélar. En þeir þurfa samt sem að svara kjósendum og þeir þurfa að svara kerfinu og þeir þurfa að svara inn á við líka og kjósendur í Bandaríkjanum ekki hrifnir af þessu.
Marjorie Taylor Greene hérna þegar það er ráðist inn í Venezuela og gagnrýnir hérna Trump og gagnrýnir þetta var ekki það sem að Maka kaus, sagði hún. Þú veist, og harðasti makakjarnin. Hvað hún núna? Hætt Hún að komin heim til. og leiðinni að öllum líkindum að leiðinni eitthvað annað framboð. Ríkisstjórnarframboði Georgíu. Þeir kumpana, þeir hótuðu ýmsum, þeir hundur náttúrulega Kólumbíu, yfirvöldu þar. Þeir hótuðu forseta Mexíkó. Hvað það er þess að þú kallar byssubáta utanríkisstefna. Hvernig, ég fór að reyna að skoða kanadísk blöð og fleira. Þar held ég að menn séu bara að reyna að segja ekki neitt, sko. Það kom mér óvart hvað var lítið sagt eiginlega. Ég held að maður fengi bara stórar greiningar og eitthvað meira. Að mörgu leyti er skynsamlegt bara, þú veist, að vera ekki með neitt gorgeir og þegja bara og býða og láta þetta er bara eins og út á leiksvæðinu sko, það er eitt rekkjusvín og allir eru bara svona að fela sig og og vonast að vera ekki tekni fyrir. Ég held að það sé bara skipuleg strategía, bara segja sem minnst fyrir flesta. Þannig hefur það verið, það er ömurlegt að vera næstin ágranni svona heimsveldis með heimsveldastefnu og nýlendustefnu. Og núna er svona, sumir myndu segja nú er bara tekið tjöldi frá, svona hefur þetta vel alltaf verið sko. Það er samt munur á því. Það er ekki hægt að segja það hvað... Hvernig heldur þetta horfið fyrir Kanadamönnum? Ég held að það sé ekki að segja að þetta hafa alltaf verið svona. Ég held að það er svona fleti fortíðina svolítið mikið út. Til dæmis Monroe-kenningin sem þetta er tengt við uppalega, hún snerist ekki þetta. Hún snerist sko evrópsk heimsveldi og þetta er lok Napóleonsstyrjaldanna þegar gamla stjórnin, einvaldar Evrópur komin aftur til valda. Þessi kenning, það var engin að nefna hana neinu ráði bara fyrir eftir seinna stríðið eitthvað sko. Er hún svo stór í fortíðinni eins og látist í dag, eins og þetta hafi verið bara næstu eins og stjórnarskráin? Hún var kannski ekkert svo stór held ég fram á 19. öld, en alltaf Teddy Roosevelt breytir henni svolítið, hann breytir henni og þá fáum við svona það sem við hefum verið að lýsa hérna sem byssubáta utanríkisstefna. Þegar ég var í hæskóla í Bandaríkjunum þá var hún kennd sko, en það eru 40 ár síðan. Það var eftir stríð. Já, það var eftir stríð. Hann er svona seinni hluta 19. aldar, far Bandaríkin svolítið að beita sér skýrar hætti gagnvart Suður-Ameríku, Karabíska hafinu sérstaklega og Teddy Roosevelt og félagar hann upp á við 20. aldar gera það með skýrum hætti, verða svona, taka svona evróska innan gæsalappa heimsveldisstefnu. En svo kemur til dæmis FDR, Franklin Delano Roosevelt, tekur aðra stefnu, hann kemur með the good neighborhood, the good neighbor policy, góði nágrannin. Það er að segja, við ætlum ekki að skipta okkur af innri málefnum, nágrann okkar. Og það var bara mjög skýr stefna og Bandaríkin áttu mörguleiti gótt samstarf við nágrannaríki sín á þeim tíma. Og svo náttúrulega fáum við kalda stríð, það náttúrulega er önnur saga, en samanskapi innan þessa svona alþjóðakerfi sem er til þetta seinni heimsstyrjöld. Þannig ég held að segja svona að þetta hafa alltaf verið svona, sé aðeins of svona flatt og ég held að við séum að sjá einhvers konar breytingu, svona grundvallar breytingu sem er svona að fara aftur til Teddy Roosevelt tíman, þess að svona herskáasta tíma sem við höfum séð sko. Af því að á tímum kalda stríðs var þetta alltaf rökstutt með því að verjast heimskommunismanum sko. En það er kannski með að segja eitthvað með Maduro en Grænland absolutt ekki sko. Það er að ljósta það er eitthvað allt annað. Það er alveg, mér finnst það sko ömurlegt ef að fólk er að leggja saman sko Grænland og Venezuela einhvern veginn sko, þú veist, fyrst að þið tóku Venezuela þá hlýtur Grænland að vera næst. Það er ekki hægt að segja með neinum, það er ekki hægt að færa rök fyrir því með neinum hætti að Bandaríkjamenn getur farið inn í Grænland með sömu rökum og þarna hafi verið einræðisstjórn í 26 ár. Ástæða fyrir þetta að byrja að tala um þetta var það, þarna sýnir það að Trump-stjórnin ber enga virðingu fyrir alþjóðalögum. Og til í að gera hvað sem er og þeir eru bara með hagsmuni sína með að tala um olíun en ekki lýðræði og allt þetta og þar með þá bara færist athygli yfir á Grænland. Hvað er það sem er alltaf að sækja þangað? Það er ekki þetta að tala um að sé einhverjir kínverskir eða rússneskir bátar, það snýst ekki um það. Þeir eru bara varabirgðir af málmum til þess að geta byggt upp heimsveldi fyrir næstu 100 árin. 1000 ára ríkið. Og sama rauksundafæslan, Grænland er að vesturhveli jarðar, Monroe-kenningin allt þetta sko. En þá þurfa þær að svara fyrir sko hvað gerist ef að Kínverjar taka Tævan, er ekki Tævan á in their hemisphere? Ég held að þessi undirbúa sundur að segja ekki neitt. Ég held að það sé, og það er þetta það sem menn eru að hugsa verði svona, en eins og það fannst mér athyglisvert þessi leikjafræðingur sem við talum áðan sko,
að hann var spurður, já, hvað myndi gerast ef að Bandaríkjamenn fara inn og tækja Það er ekki annað í varmafræðinni allt brotnar á endanum. Þetta er svoleiðis maður. Nei, hann sagði að það datt það engum í hug. Þetta bara kom þessi sviðsmynd bara hvarflaði að þeim. Þetta var aldrei sett upp þannig. Þetta mannrán. Já, þeim datt ekki í hug að Bandaríkjamenn myndi fara að ráðast, brjóta alþjóðalög svona. Það gerði með Noriega. Af hverju var sú sviðsmynd ekki ólulegt. Þeir gerðu þá annan, það var tvennt sem þar var í gangi, annars vegar var Noriega augljóslega, þó að mann lýsið yfir að Maduro hafi verið ólöglega kjörina, þá er það bara yfirlýsing, en Noriega hafi bara sett af kjörin forseta, og öðrulagi þá er Panama svolítið annað heldur en Venezuela, Það er einu ástæðan. Já, en ég bara segja, af hverju kom það ekki inn í sviðsmyndina vegna þess að Noriega-dæmið klárlega mjög keimlíkt, Já, það kom ekki inn í sviðsmyndina held ég fór ekki meir út í þetta, held ég fyrst og vegna þess að því fylgjast margar óvissur, að það borgar sig ekki, að þetta taka þessu áhættu fyrir svona lítið er ekki þessi virði að taka áhættun, en Trump gerir það, og þess vegna kemur Garlandin myndina, að þetta er í þessu, ef þau tækju grall með hvaða ætti sem ég gera það skapar þetta mjög marga áhættu fyrir Bandaríkin. En ég bara að segja inn á við líka fyrir stjórnvöld í Bandaríkjunum, inn á við, við sáum, gleymum því ekki að Trump lofaði nánast einangrunarstefnu, ekki foreign intervention eins og þeir kallaði þetta og hann fekk atkvæði þeirra sem að vilja ekki að Bandaríkjamenn séu mikið svona að þvælast inn í önnur lönd, svo brýtur hann það auðvitað, en þú veist, þannig að röksamda færslan inn á við fyrir Grænlandi versus Maduro dæminu öllu saman var er allt önnur og það þú veist, þeir færðu þó allavega þeir reyndu þó allavega og færðu við rauk fyrir því að hann væri ólýðræðislegur og þetta væri einræðisríki og hann væri hluti af einhverju fíkniefna smygli og narkoterroristi og svo framvegis Það er ekkert hægt að segja það einhver stjórnvöld í Grænlandi. Það er ekkert hægt að ráðast inn í Núk og ræna Jens þarna. Þess vegna var áhersla hans á oljuna sem ég held að við fært athygli manna á Grænland. Því hann var, þetta var þarna, að sumuleyti bara til þess að komast hjá því að fá leyfi og þinginu til að ráðast inn í þetta væri lögreglulega gerð og alls konar svona yfirverk sem allir sáu og þau voru ekkert reyna að fela. Þau voru að segja bara við erum að sækja oljuna sem þau tók að okkur. Og enda ég held að það sem er ásinn upp í hendinni, upp í erminni hjá stjórninni í Venezuela sem er Maduro stjórnin, mínus Maduro, er það að þeir vita það að Bandaríkjamenn geta ráðist inn, en það er alveg gríðarlega óvinsælt í Bandaríkjunum. Það er algjör upplýsning innan makkarhreyfingarinn, því þá fara Bandaríkjamenn að deyja og þeir vita það alveg að það getur vel verið ráðist inn, og þó að Bandaríkjamenn, þó að þeir fari bara í einhverja drónárásir og eitthvað svoleiðis, það er líka óboðslega óvinsælt vegna þess að svona í makarhreyfingunni er einmitt mikil einangrunna stefna og einangrunna hyggja. Það er margt í makarhreyfingunni og alls konar, ég held að við höfum að setja okkur svolítið inn í það líka sambandi við svona hugmyndi þeirra efsta dag og að við séum í einhverjum átökum góðs og íls og svona. En ein hugmyndin þegar maður var að reyna að skilja þetta fyrir nokkrum árum, að það er hugmyndin að bandaríska byltingin, hún stoppaði. Og hvar stoppaði hún? Við landamæri Bandaríkjanna og Kanada. Aðallinn í Evrópu, hann ræður ennþá, er kóngur í Kanada og við verum að halda áfram amerísku byltingunni og það myndi því að líka að fara sunnar. Þetta voru hugmyndir sem að maður var svona, að því maður reyna að skilja því að stundum skiptir að máli svona hvaða svona einhverja grunn hugmyndir drífa áfram svona hreyfingu svona sérstaklega að reyna að skilja þjóðernisstefnu og eitthvað svoleiðis, þá er oft svona furðulegar kenningar. Þannig að því að MAGA, þá var þetta meðal annars setja til innan MAGA. Ég held samt að Joe Rogan hafi miklu meiri áhrif á MAGA-hreyfinguna heldur en svona kenningar við bara í alvörinni og hann er, þú veist, þráttur hann er eins og hann er að þá er hann bara alls ekki geðveikur þannig þá hann skrýtna skoðunir að okkur finnst þá var hann ekki, þú veist, þá var hann ekki á jaðrinum í bandarísku samfélagi og gríðarlega vinsæll þannig að
og einmitt talar mikið, sko, hefur talað gegn þessu svona, finnst mér sko, allavega hefur ekki verið hrifinn af svona árásum bandaríkjamanna og hernaðaríhlutverk. Það nokkri sem að maður hefði talið væri miklir áhrifamenn innan makarhefingar sem hafa gert það. Já. En mér hefur sýnst það svona undanförnum vikum og mánuðum að andstaða þeirra við Trump ekki svo sterk. Þess að Trump svo mikilvægt fyrirbrigði fyrir þessa hreyfingu að það enginn til í að forma honum. Þannig að Trump gerir bara það sem hann vill og til að vera eðlilegt. Felst í því að hann verður að hafa einhver svona samkomulag í herbygginu. En það 3 ár eftir. Og svo segir hann á þessum, því miður náði enginn okkur að hlusta á það til enda. En það sem hann heyrði á þessum, ég hugsaði með henni að horfa á þetta, aumingja, hvað heitir hún, Melania, að þurfa að hlusta á þetta alla daginn. Greið konan. Er hún ekki bara með AirPods? Hún flutt í Kaliforníu, sko. Þetta hlýtur að vera hryllingur að hafa svona mann á heimili. En það sem hann segir, þá segir hann ef að verður kosið í haust og hann heldur þessa ræðu 7. janúar, 5 ára afmæli árásar og þing. Og ég meina, hvað þýðir þetta? Ég meina, hvaða merkingu hefur það? Já, maður bara að segja, já, þetta nú bara Trump eitthvað. Ég meina, þetta hljóma bara eins og, þú veist, hann bara að testa það. Hvort það sé hægt að koma einhverjum svona hugmyndunum það að ég meina, hann næri árangri og til þess að vera kjósa ef ég næri árangri. Hann tók að fram á, blaðamannafundinum á laugardagsmorguninn, sko. Í því samhengi þegar hann var að tala hvernig hann hefði rænt Maduro. Að það væri kannski bara að gera það saman við borgarstjóra Chicago. Þannig, og fór og talaði linnulaust þar einhverja óöldin í borgum Bandaríkjanna aftur á þessu fundi sem þessum ræðu sem við gátum ekki hlustað á að þar fer bara bróðurparturinn fer í einhverja óöld, hann segir að það sé engin morð búin að vera í Washington síðan ég tók við, svo kom að menna að segja að það eru 56 eða eitthvað. Þannig hann að draga upp einhverja svona hugmyndum það að hann eini sem getur haldið stjórn á Bandaríkjunum. Já, en sko Bandaríkjunum er samt byggð á sko, þetta þjóðfélag sem er byggt mjög mikið á lögum og reglum og hefðum og venjum og þannig að sko já, eftir að sko, ég trúi því ekki fyrir náði ég tekið að sko hann er búin að segja alls konar hluti og svo bara sko skiptir hann skoðun eða eitthvað gengur ekki og það er sjá eitthvað dómsmál þar sem hann er að hjóla í fólk og síðan sko síðan reynist það ekki ganga vegna þess að þau hafa sko, meira segja dómarar sem eru sko skipar af honum, henda þessum dómsmálum út, þá bara missar hann áhugan og og fer í hann gangi í hvort sem eitthvað af þessu drasli fyrir í gegn. Já, það er það sem ég er að segja sko, hann missir áhugan og fer eitthvað annað og gerir eitthvað annað og svo framvegis sko. En sko, og ég held að stórspurningin eru þetta stjórnarhættir sem eru líklegi til að skila árangri. Og þá fyrir bara almenning í Bandaríkjunum. Nei, fyrir Trump ég held ekki sko fyrir Trump fjölskylduna. Já, fyrir Trump fjölskylduna. Ég held á endanum sko það var þessna sem ég segi sko, hvenær kemur að því að einhverjir fara að rotta sig saman sko, einhverjir frá valdamenni repúblikaflokknum segja við verðum að fara að gera eitthvað í þessu sko. Það verður ekki gæst ennþá sem að er svona tilefni til þess endilega, sko ekki miskosti nóg mikið. En ef allt fer núna í bál og brand í Venezuela og það fer að þurfa að senda bandaríska hermenn sem er fara að falla, taka Grænland og Evrópa verður óð og NATO leysist upp, það fær nú kannski einhverjar að segja, er ekki kannski nóg komið, hvað kemur næst og hvað er nú takkin, rauði takkin með það sem auðvitað líka er áhugavert að hugsa er sko þessi vika er búin að vera svolítið vika Rubio. J.D. Vance hefur ekki sest og hann hlýtur þá vegna þess að þetta er keppni milli þeirra hver að ég var aftakinn. Það hlýtur eitthvað að koma frá J.D. Vance núna fljótlega. Það var svo góð vika fyrir Rubio að Þórdís Kolbrún sagði í Silfrinu, kallaði hann Marco eins og hann verið góði gæinn í hópnum. Það fikk að vera Marco í smá stund. En er þetta góð vika fyrir hann eða? Finnst þér hann hafa sýnt að hann hafi eitthvað tök á þessu eða? Ég sko inn í Bandaríkin, inn í bandarísk samfélag, þá er hann búin að vera í stóru hlutverki og hann er maðurinn sem að sko Trump er að treysta á og hann er í viðtölunum og svo framvegis. Sko hann er að veðja á þetta gangi upp. Sko. Já, hann er að veðja á þetta gangi upp. Ég myndi ekki veðja, ég ætti að veðja, þú myndi ekki gera það, en ég ætla ekki að veðja. En ég sjálfur sem maðurinn sem hefur völdin í Bandaríkjunum fyrir Trump, að það er Stephen Miller, sko.
hann er maður bak við tjöldin. Og hann er með í þessu. En Marko getur náttúrulega ekki gert annað. Hann getur ekki farið á eitthvað meet press og fara að tala það er nú svona 50-50, hann getur það ekki. En þetta er svolítið sko, það eru þannig tvær að takast á innan þessar hreyfingar greinilega. Það er annars vegar þá svona meiri einangrunarstefna, einbeita sér að Bandaríkjunum og láta bara Venezuela vera og vera ekki hugsa þetta sko. Og Grænlandi, minna, hver nennir að hugsa það. Og J.D. Vance kemur úr þeim armi, sko. Og það er J.D. Vance. Og hins vegar er Marko. Hann er meira... Já, sko, hann... Af því að nú er hérna... Nú er hinn stefnan á áberandi. Það er að Bandaríkin sé að beita sér út allt. Og Marko Rubio er meiri fulltrúi við hana, sko. Hvernig, sko, á endanum verður þetta til þess að þeir fara að takast á raunverulega, Vance bara segir ok, ég ætla bara að draga mig hlé og fara að sína fjölskyldinu með hann svo það verða núna sennilega í næstu viku verða umræður í þinginu hérna í fulltrúadeildinu hvort það að framlengja hérna þessa skatta eða þessa, hvað maður segja þessa hérna niðurgreiðslur á sjúkratryggingum sem að hérna demokratar notuðu svona sem ástæði fyrir því að loka ríkiskerfinu. Það eru nógu margir hérna, þingmenn repúblikana í fulltrúadeildinni sem eru það hræddir sætin sín að þeir voru tilbúnir að ganga gegn forystunni og komið svo dagskrá. Það er mjög sennilegt að það verði samþykkt í fulltrúadeildinni að framlengja þessu ár eða kannski jafnvel 3 frammiður. Það verður ekki að lögum af því að öldungadeildin mun ekki samþykkja það er 60 atkvæði og Trump mun aldrei skrifa undir það. En þá fara held ég svona þá gleyma menn Venezuela sko, þá til að allt fyrir bál og brand. Takk eftir því, það er enginn að tala Epstein-skjölinn núna. Nei, það er svo. En hérna, en svo náttúrulega fleiri faksjónir. Þú veist, við erum með Rubio sem vil fara til Kúbu, hann alltaf hans draumur sko. Og við erum með hérna Miller er náttúrulega mjög spenntur fyrir Grænlandi held ég. Og hérna, og J.D. Vance var alltaf sendur til Grænlandi á sínum tíma til að hérna en svo er líka náttúrulega Netanyahu sem vil hérna draga hérna Bandaríki til Íran. Og það held ég að sé heldur ekkert og ég meina þeir tóku Trump myndist á Íran í þessari ræðu sko. Þannig að það er líka annar hópur, annar anginn sem er að lobbya hérna. Og svo þarf að takast á við Kína líka, sko, sem er sko stóra máli fyrir Trump, sko, er svona slagurinn við Kína. En svona stjórnvöld geta ekki haft fókus á Venezuela, Grænlandi, Tævan, hérna Gaza, Úkraínu og Íran. Ég meina þeir geta mestalagi haft svona fókus á svona 2 atriðum, kannski 3. Þannig að einhver leyti er þetta líka orðið þannig að það hafi bara verið að dreifa athyglinni þannig að kannski verður bara hipsum haps hvar athyglin síðan verður sko. Já, og eins og segi, með þennan athyglisbrest sem að þessi stjórnvöld eru með, sko, þá er þetta bara svona random og kannski, og þetta er ekkert endilega allt skipulagt. Nei. Skilur hvað sko. Alls ekki, sko, stundum... Eða einhverju svona stór pólicy að plotta bak við þetta, sko. Og stundum breytist atburðarásin þannig að þá athyglin verður að fara á. Það er til dæmis með að hérna Trump, eitt af þessum mörgu friðarsamningum sem hann er búin að gera, hvað 8, reyndar, en er Gaza. Og það er allir sammála það að Netanyahu, hann gerir það útiloka að það verður ekki friðarsamningar og það er flest sem að spá því að þetta byrji bara, Íslandsmenn byrji aftur hernaðinn í mars og þá fer athyglinni aftur beinast þangað. Þannig að það er sem sagt, þú getur ekki stjórna allt atburðarásina því hún stjórnast það sem mörgu öðru eins og segja allt fyrir bál og brand í Venezuela. Að þá bara beinist athygli þangað Þannig að besta sem að Danir og Grænlendingar geta gert er bara að tefja þar til að athygli fyrir kannan. Það er að sprengja upp strætó í Jerúsalem. Ok. Já, segi það nú ekki, en... Nei, þetta er svona. Hérna, en þetta með að verði kannski kosið. Ég held að vera kosið, sko. Ég er alveg sammála Fríðan. En hann er að gæla við eitthvað. En ég held að hann segir síðan að hann hefur gælt við það að bjóða sig fram aftur í þriðja skipti svo hættir hann við. Svo segir hann alltaf, nei, það nú ekki geta. Hann er að segja þetta, hann er að vona alveg eins og hann hefur sagt ýmsa hluti. Já. Hann er bara eins og þeir fyrst að sagði Grænlanda þá þið bara hlóðuð. Ég fann nú ekki, sko, ég nú viðurkenna það, en ég fannst ekki fyndið. En hérna... Nei, ég fannst að vera fráleitt.
Ég meina 2017 þegar nefndi þetta fyrst sko, þá voru gerðum minn grínmyndir sko og áhersla hans á óöld í bandarískum borgum og viljans til þess að senda þjóðvarliðið, þannig sé næstu í svona bara eiginlega herlög inn í hann er að athuga hversu langt hann kemst með eitthvað. Í versta falli hugsa hann kannski, þá kjósuðu bara og ég verð með herinn bara út á götum. eins og svipað ég var að lýsa áðan að bara hafa ógn á gödunum. En ég held að ég veit að hann langar ekki að hafa kosningar því hann veit að það verður kosið að þá er mjög sennilegt að demokrata vinni, það er mjög líklegt og það mun valdunum ekki bara vandram hann ekki koma neinu í gegnum þingismenn ekki svo sem þurft að gera núna. Impeachment eftir ár. Impeachment, ég sé að hann verður bara fegin að fá það því það er svona það því að senati mun aldrei raunverulega fylgja því eftir. Það er miklu frekar þessar alls konar rannsóknarnefndir sem hann ávast af því að það eru þetta ímislegt óreind í pókáttinu með hvernig hann verið að græða peningar sem að ég held að mörgum muni finnast svona frekar. En það er náttúrulega alveg rétt sko en á móti kemur það skiptir ekkert öllum að því náttúrulega hans base mun aldrei trúa því og hann er lagalega stikkfrí, bara alla æfi sko. En náttúrulega Trump sko, hann gefur svo mikið í og úr alltaf, eins og við höfum verið að segja sko. Ég meina Grænland er búin að tala um Grænland rosalega lengi, 2017-18 og það er náttúrulega ekki gerst sko, alltaf ekki ennþá, vonandi aldrei. En og það er saman með kosningarnar, en það er náttúrulega bara að segja að gefa í og úr með hvort það verði kosningar, segir okkur náttúrulega samt á hversu alvarlegum stað við erum og það er ekki þetta að útiloka að það verði að sú atburðarás muni eskalerast áfram. Ég þekki fólk sem bara fólk sem vinnur við háskóla í Bandaríkjunum, býr í Chicago og er í alveg mjög áhyggjufullt það að verði bara hermenn á göttunum næsta nóvember sko. Og ég er ekki nefndi stöðu til að leggja mat hversu raunhæft það mat er, en bara það að við séum í þeirri stöðu að geta ekki endilega raunhæft lagt mat og hversu raunhæft það er náttúrulega viðvörunum bjöllan. En ég held sem sagt, ég held að það séu nógu margir innan repúblikaflokksins sem eru ekki tilbúin að ganga þetta langt. Að segja, þú veist, að bara gefum skítið þetta allt saman, Jesús Kristur meðal vor og við bara látum hann ráða, sko. Hvað er eftir að þessum repúblikaflokki? Já, sko, þetta er líka bara, ég meina, hann hefur sjaldan verið óvinsælli heldur en hann er akkurat núna, sko. Þannig að fólk er ekki ánægt með stöðun í efnahagsmálum, utanríkismálum, eina staðan þar sem hann var náð að einhverju pari var, sko, í innflytjendamálum, þar sem, sko, ótrúlegt hvað margir eru ánægðir með þetta ofbeldi sem að æsir að sína. En í flestum öllum málum sem skipta máli, það er að segja atvinnumálum og efnahagsmálum og verðlagi, þar er hann mjög óvinsæll og langt undir 50% og vel undir 40% er segja. Þannig að og það er bara forseti sem er í vandræðum. Það er forseti sem kemur ekki sínum málum í gegn vegna þess að á endanum þá eru þingmennirnir í fulltrúadeildinni sem eru á leiðinni í kosningar núna í nóvember og öldungadeilda þingmennir sem eru leiðinni í kosningar sem eru þriðjungur af þeim sem eru leiðinni í kosningar núna. Þeir vilja fá endurkjörn. Ég held að þegar ég var að hlusta á fréttafundin hérna á Laugardeginu, þá hugsaði ég að hann horfir á þessa aðgerð til þess að auka vinsældir sínar. Og ég fór yfir og horfði á Fox og þar var sko kynningi svo að okkar kall, stekkikall, hann fór og kýldi kallinn hinn. Og nú er hann bara búin að vinna, okkar kall vann. Og það var svona eiginlega hugmyndin að það væri salan inn í Bandaríkjunum. Þess að fór ég að skoða þessar skoðanakannanir og sá að þetta er ekkert að fljúga. Þetta er nefnilega ekki að fljúga, það er bara málið. Og síðan bara vegna þess þetta er flókið og vegna þess að það gerist, og þetta er fólk eins og við vorum að tala um hérna í upphafi, að þá gerist eitthvað annað. Og þá komið viðbrögð og ef það er sagan eftir 6 mánuði að stjórnarfari Venezuela hefur ekki breyst með neinum hætti og það er en Bandaríkjunum kjósendum er alveg saman það. Nei og svona bæði og flóttamenn hafa ekki snúið heim og þetta er í rauninu sko þessi aðgerð að hún skilaði engu nema bara að taka Maduro út að þá held ég að sé miklu erfiðara fyrir hann að segja já við þurfum þá að láta fylgja kvið og gera næst eða hvað. Ég hugsa að það væri besta útkoman fyrir Trump sem að gæti orðið er að það gerist ekki neitt. Það bara verði áfram þessi Delcy Rodríguez það er bara ný Maduro. Þá ég held að það sé að jákvæðstum fyrir hann sem getur gerst af því að ég held að allt hitt er slæmt fyrir hann. En kæri sakfræðingar, 7. janúar, 5 ára afmæli árásar á þinghúsið sem er líklega alvarlegasti atburður í bandarískri sögu á þessari öld, ekki?
svona sambandið að vera að horfa á líður. Kannski Ég- þessari- jafnvel- allavega jafnvel þessari- Svo er síðustu svona líka, sko. innanlands, sko, en það er Já. náttúrulega 9/11 er þarna líka. Já, En þú veist, það er eitthvað stað, hann er alltaf bara 5 ára afmæli, þar sem að hann var svona drifkrafturinn í þessari árás á þinghúsið, alveg sama hvað hann er kvartar yfir BBC. Hann heldur þetta í, sem hefur lengi heitað Lincoln Center, en er nýbúið að skýra heiti núna Trump Lincoln Center. Kennedy. Kennedy. Já, Kennedy Lincoln Center. fyrir Kennedy Center. Næst verður það Trump Lincoln Memorial. Og hann er að segja að kannski verður kosið. Þú veist, þetta hljómar allt, þetta hljómar ekki vel. Nei, þetta er helst. Þetta hljómar bara ömurlega illa, Og sko. hann líka hugsa sér, já sko ástæðan fyrir því að 7. janúar var ekki raunverulega þessi stóri atburður, minni atburður heldur en 11. september var það að þetta mistókst. En það var bara, þú veist... Og hending. Já, það er sko, það hefði getað hefnast. Já. Nei, meni, það var Og hending munaði bara að... einni hurðu eða Já, eitthvað, já, það var bara þannig, það var bara Það hefði hending orðið að bara það var algjör engin hryllingur, þingmaður sko. sem að dó, sko. Það var bara hending og heppni, Já. að engin Þannig að- engin þingmaður og það var manneskja sem að sko dóð þarna og það eru fólk sem hefur dáið í kjölfarið, Já. þannig að Og það sem að manni finnst sko, og það er þetta sem ég meina að ég held að það séu, þú þarft að vera mjög forhertur maka til þess að telja að þetta sé það samfélag sem þú vilt búa í. Af því að ég held að það sem getur alveg bjarga Trump, sko, ef hann til dæmis efnahagslífið fyrir allt í ná fljúandi blúss á næsta ári, eða á þessu ári fyrir kemur, næsta ári komið, að þá veit maður ekki hvað gerist. En ef mann taka sko fjárfestinguna sem að hefur verið í gervigreindinni á síðast ári út úr myndinni, þá er samdráttur í Bandaríkjunum. Þannig að sko það er og hlutabréfamarkaðir fóru illa á síðast ári, þannig að venjulegt fólk er ekki að finna fyrir neinum uppgangi. Það er bara Trump-fjölskyldan, sko. Og hann er í vandræði með verðbólgu, það hafi getið getur í hann er byrjað að segja hérna groceries. Hann er aldrei farið í búð, sko. Og að einhvern veginn var einhver ræður að var að tala um groceries og sagði að það verið skemmtilegt orð, þetta groceries. Svona hefði aldrei bara nefnt áður. Þannig að það maður finnur alveg að sko efnahagsástandi og verðbólgan að hann veit alveg að þetta er ekki góð tíðindi. Og cost of living og allt þetta stundum talar hann þannig, stundum þolir hann ekki. Þannig að hvað er í ískapinu? Hann er ekki eins og örgur með efnahagsmálin eins og hann lætur, sko. Hann ætlar alltaf að ef hann ætlar bara að stela olíu núna, olíunni sem er núna þegar á tunnum frá Venezuela til þess að lækka bensínverð heima fyrir. Þannig kannski tekstunum að það er bara meira sem fylgir, eins og við höfum lesið fréttir núna sko umfjallinu, það er erfitt að vinna þessu olíu, þeir þurfa að fjárfesta mikið í ég veit það sko, en sko þeir eru nú með einhverja hreinsistöðar í Suðuríkjunum og Mexikóflóa sér hanna til þess að eiga við Venezuela olíuna en þeir þurfa, þetta tekur alltaf langan tíma, það er bara það sem þetta er 10-15 ára verkefni, sko. Já, til að olían fara eitthvað að renna. Já, til þess að skipta máli, sko, og það að, sko, olíuverð lækki, það er ekki góðar fréttir fyrir, sko, olíuinnan í Bandaríkjunum vegna þess að nú þegar er, sko, tunnuverðið þannig að það er undir kostnaðarverði framleiðslu í Bandaríkjunum. Já, það er fyrirtækin býð ekki til löngum bunum að reyna að fara til Venezuela að fjárfesta í $milljarða í einhverjum olíuvinnslu sem að getur verið þjóðnýtt eftir 10 ár, sko, þannig að og þetta er bara sama eins og með tollana, sko, sem að voru meðal annars þeir eru auðvitað rökstuð með alls konar rökum sem að all stangast á, en einn af rökunum eru þau að þetta verið til þess að nú flýti fyrirtæki til Bandaríkjanna og byggi það upp til þess að vera innan markaðsins. En það tekur 10 ár og það hefur engin hvorki kjósendunum Trump nokkur að þolinmæði slíkt. Nei, ég meina það eru fyrirtæki að fara á hausinn vegna þess að aðfengin hjá þeim hafa hækkað svo í verði að þau ráðu ekki við bandarísk fyrirtæki í innaði að framleiða inn í bílaðinaðin að fara á hausinn vegna þess að þau aðfengin eru komið svo háa tolla. Og svo náttúrulega líka hafi Trump tekist að kúa ríki á bara Suður-Kóreu og Japan til þess að fjárfesta í Þeir segjast allir fjárfestum. Já, hefur séð það eitthvað? Nei, já, ég meina það eru verksmiðjur nú þegar frá Suður-Kóreu í Bandaríkjunum og það verður auka, en svo kemur á daginn að þau get ekki mannað verksmiðjuna sína nema að færa fólki frá Suður-Kóreu til þess að vinna starfi, af því það er bara ekki sérfræðiþekkingin í framleiðslu er bara skortum skammti í Bandaríkjunum. Það gerðist nú atvik í haust það sem að sérfræðingar frá Suður-Kóreu voru handteknir. Þetta voru verksmiðjur sem var að byrja fyrir löngu síðan. Svo ekki ræs og hendur þeim á landi. Já,
það sem Það er verið gerðist. að byggja hérna í Arizona í maður rétt, alveg tævansk hérna, fyrirtæki að byggja hérna svona chip factory, Já. hérna svona Örgjörva, örgjörva já, já. versmið, alveg rísastóra. Já, já. Það er allt í tómu hassi sko af því að hérna bæði eru vantar á hérna verkafólk til að vinna hana. Öðrulega þá er hérna svo mikið af ellilífsstærjum sem búa hana sem að vilja sko alls ekki hafa þessa versmiðu hérna í nágrenninu. Nei. Tævan vinna menn, þú veist, 6 daga vikunar er 12 tíma eins og ekkert sé, í Bandaríkjunum enn því ekki sko. Þannig að fyrirtækin alltaf segja, kannski er nú ekki svo sniðugt að vera fjárfest í Bandaríkjunum af því að það er svo alls konar aðrir þættir að sem Já, við erum líka að sjá í þessum sem sagt mótmæli gegn gervigreinda gagnaverunum vegna þess að orkuverðið er að hækka vegna þess að taka, þú veist, það orka Það er hafasturinn. Það er hafasturinn, byggja gagnaverin sko. Já, ég veit það sko, en það er líka að gerast vegna þess að þeir hafi ekki undan að framleiða nægilega orku til þess að standa undir þessu. Og loka fyrir síðan sólarorku og vindorku sem að hérna... Miklu hraðari vöxtur í orkukerfi Kína heldur en í Bandaríkjunum. Miklu hraðari. Hörðu, við verum að setja komu hérna, gaman að fá okkur og þau komum kannski setna í Trump-tíman. Við ætlum að hafa þetta vikulega í trausti þess að Trump skaffa okkur í hverju viku. Eitthvað tilöfni til þess að spjalla þetta. Guðmundur, Sveinn og Fríðin, kærar þakkir. Takk. En við höldum áfram hérna við Rauðaborðið, við erum alltaf að skilja hérna heim sem er alltaf að breytast. Næsti kapli eftir augnablik. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili.